Gaka mukaya nyanchoka ime ikinyoro kia Kinyambi sublocation ya Bundu ime ya ward ya Wagichora asebunge ya West Mugrango nigo basabira basamaliana baraiko bakonya kumurusia enkendo nyagwesira Teresa Mukaya agwetera ogwakana ebill y'ekimiliyoni 2.5 maiga yo gusiria obugima bwaye asinyagitari ya Tenwek ekero amane twe engoro mulikito Steven Nyariki embunde na mange ekero togoika ase kenyoro gya Kinyambi ime sublocation ya Bundu ward ya Wagichora bunge ya West Mugrango ime ya Nyamira ase family yo Mogaka Mukaya nyanchoka nigo tokomerana neri yandarine lyabamenyi nabo igwe yamate US nyiru nkento kiera kore maega yechibesa gukina hebir ya nyagitari sira Mukaya uye miaka 59 hase biri wekabono yakire chishiringi chimiliyoni 2.5 amalieta na yonguru kudiuku mosomi iga nigo tole Kinyambi ase enkayo Mogaka Peter Mukaya nyanchoka uyu sireirwe no muminoye ukurukwa Teresa Gesare Mukaya Teresa Gesare Mukaya obeire karwarete ase getambe lakini uburwaire bwaye bwabo bonene buchakira umutienyi gatano omwaka oyo ekere twanyarete kumoira gochiaria Tenweki akaenda kugweni gwaroro elie keragendere tubugweni umutienyi gatano omongina Teresa akagweni waso kugweni gwogokorerwa obubali bwenkoro elia akagwena akababuya agachanka asekere ekinyasaye natokonyete tukanyora ebitoki tugakana aso gwakana ebiri yarenge enene naende ekere ekio chiarenge emiliyoni yemo nechimiki anda chilifu bwenigo lakini ndikanyalekana tabwena ohikiro sirire ono munasirete biri ya tire ya igire 2.5 million ona sesa ulikonyana ndi twaligirie chinde chingaki chamagega twa chandikire twonirie bintu ono munasirire chibesa chitakere chiakano mana ko rusu moja litomalende 2.5 million ndiyo mono nche marieta nengor kupita Mukaya nyanchoka no buone oyo sirete no mongino no bera kurwara matuko no yo minta bereza kuruo mwako uligocha ora bera kurwara one kurwara kwa igwate ko sakorore kana ujakiro mutinyo gatano twese kumanya nange nakikurwa kwa ikore igara konyeto kumugweni bintu tamanyeti akacha kwenda okore sache ko maene na sinyirwe gentongo kora timbo atincherende yonsi kibes twabere tukoligia twaonire bintu mu kitwakore bono tutigarite igo boja kweni umungino ryonega nje ntwarobole muna abana baye batwarobole muna bamumwa bojire nekere muri mbato koboko nane nankurwasara ekimuranje nkonye nanja sama ya trampoline kerbo anonga oyo sirete mama kulingana buna mwaigure mama wabeire kago chandeka no borwaire bwenkoro wabeire to kumushugurikera twaonirikere gento tobwati mutu tobwati magega asenyencho twetiganire kori chibesa tomugwenda likorende yaikira bano toikeirwa mweli Teresa Mukaya hoyo mane twa senkoro nigo konyora family yo nirikire gento inse yo mwako yomo ase konyora abatumikire emiliyoni yemo nugutakianda aso gwakanera oburwari bwaye ase bone family yatigaire tabwati kende nagotwara maboringa ndireri baramweni omwanchu obo Samari tangoro ku Janet Mukaya oyo sirete mamu mto gato sirete gafura atukwa na plan yange kufa egento tware ko sababa abantu bamto abarai abasani abantu ensi yonsi abaina abasani hakito kore na motokonya moto toro musigo yo tubwate no morito nigekereke family gaya sabire abasamari nabo igo abarai aho kubakonya eri okumurusia engendu eri gotwara matanga atomoyo bugwanja naende okuniru neringa neri nigo twaboriri nga koranje enamba nereye 0711350850 amaliete koreta akoruku Dennis
mukaya. Steven Nyarikemune, Ensoko TV, e County